Va tehte û lehtey nîr bî, ê gayo pesê hîn yew. Venge borî cewzicî, kilaw xişnî dilbehicî, kundir wir mexrîyonicî, sêcarî xerebahicî, hat hatî bon qersnicî, keçelî baylûnicî, gaz xurbî pilşonicî, qerxişnî sarûlicî, qişa wir zixrehicî, xuraweşî kelkomicî, tucarî gozlehicî, Elî Şevî fesad û verên û mît û acanê dewlet û ser serê ma feqîro ra keno teng û ring û. Hîrî nay nay nay, hîrî nay nay, nay nay nay, hîrî nay. Hê gaw dergaw filhûno, yew hamon de awdono. Moneno bawkê keynûno, keyna qic ma nêdûno. Wele senin boyun 2 metredir kız, benim boyum 1 metredir, diş ağzımda kalmamış, ben seninle evlenmiyorum bacım, yürü, kapat.